porque ya nos crujen las tripas. ¿Qué nos va a preparar el chef Barragán? Adelante. Bienvenido, David Barragán. Bienvenido. Saludo monárquico navideño. Pues hoy tengo una opción, ya cerca Navidad. Sí. La época más bella del año, ¿no? Así es. Compartir con la familia. Ya como sobra la comida. Ay, qué rico. ¿Y cómo subimos de peso? Así es. Entonces, bajo ese tenor he preparado, he diseñado. Qué padre se escuchó eso, ¿verdad? Una ensalada de manzana fit. No, ensalada de manzana ponte fit. Ok. Me encanta. ¿Qué es lo que hago? Lo que hicimos, ¿no? Lo que diseñamos. La fruta natural, no estoy utilizando ningún tipo de piña en almíbar para bajar el azúcar. En lugar de yogurt, en lugar de crema, perdón, utilicé yogurt. Leche condensada que tiene todo el azúcar de la vida. Exactamente, ya no utilicé ningún tipo de azúcar porque con la fruta realmente el sabor ya es muy... Sí, ya tenemos muchísima azúcar. ¿Es yogur griego? Yogur griego Como natural. para meterle más. Ok. En lugar de las pasitas, que no es ninguna... O sea, es una alternativa, ¿no? Es una alternativa fit. Almendras, arándanos. En lugar de nueces, almendras. En lugar de pasitas, que arándanos. es prácticamente lo mismo que las Claro. nueces. Pero sí tiene menos Entonces azúcar. como frutas lleva piña, Piña, manzana zanahoria y zanahoria natural. natural. Nada Entonces, más esos 3 ingredientes. Aquí tengo a mi asistente, pero de súper lujo. Lo que tenemos que hacer es únicamente integrarlas como lo hacemos. No te preocupes. Para Dani le queda muy bien, nada más que bueno. Oye, está muy fácil de hacer. Está súper fácil de hacer, porque regularmente en los tiempos navideños, ya sabes que estamos cocinando 3, 4, 5, 6 platillos. Y mientras alguien te pela la piña y eso, Claro. facilísimo. Así es. Entonces- Oye, que obviamente sí hay gente que se cuida todavía en estas fechas, como ustedes lo estaban platicando Nosotros. ahorita, ¿verdad? Como Claro. ellos, como tú. Porque la filosofía es esta. importante. No es cierto, Daniela, Analia, si te cuesta todo el año no te vas a desfajar los últimos 5 días del año. Exacto. Entonces, tanto trabajo. Esta es tanto una que nos muy buena costó. opción para tener esa sintonía de cuidarnos el peso, porque en diciembre subimos mucho de peso. Digo, las cenas son deliciosas, pero están cargadas de calorías. Mira que bien Dani cocina. Mira. Eso, Dani. Ya te hizo la ensalada. Oye, que a final de cuentas aquí nos hemos ido dando cuenta que hay manera de comer delicioso, Claro. igualmente, pero de manera bastante Así es. saludable, como en esta ocasión lo estás haciendo tú. ¿Allí en Sinaloa comen esto? No, comemos totalmente diferente. Bueno, todas Oye, las- esto me lo puedo Hace hacer días me yo. reía porque Mira. aquí hay buñuelos, hay muchas cosas que allá Hay cosas no más se usan. consistentes, ¿no? Más pesadonas. Sí, más pesadas sobre Sí, todo. sí, pero sí. igual, ya Oye, saben, qué imagínense en maravilla, Sinaloa, qué la fácil. cocina es ¿Sabes qué es lo deliciosa, más la comida. importante? Que utilicé solamente como alrededor de 4 cucharadas de yogurt, cucharada sopera. Entonces, aún bajamos más las calorías. Estamos hablando de que este plato tiene alrededor de 118 calorías, 0 grasa. ¿Es en Nada. serio? Cero sodio. 118 nada más. 118. Oye, ¿cuál quedó mejor? ¿El mío o el del No, pues chef? el de Dani. El tuyo se ve más El de Dani. antioxidante, todavía está como más Entonces, fuerte. ¿Por qué el tuyo se ve Si tan me hacen bonito? ahí- Ay, claro, yo Es que le encantada aventé de la ahí vida. ¿Un qué? Nomás no te Dime la comas verdad. un detallito, ¿verdad? Navideño. Pero es Vamos a igualita. probar esta. A Es lo ver, mismo. a ver Mientras si- Daniela y Analia prueban, Oye, muchísimas qué gracias, mi querido delicia. chef Barragán. Señor Di Marco. Muchísimas gracias. Seguimos aquí en Ponte Fit en esta semana navideña.